Dalam video ni kita akan lihat berkenaan dengan semiconductor. Jadi sebelum kita tengok dengan lebih mendalam, kita tengok dahulu apakah ciri-ciri yang ada untuk semiconductor. Okey, semiconductor ni dia adalah satu bahan yang mana kita dah belajar sebelum ini berkenaan dengan konduktor dan juga penebat. Okey, yang mana konduktor dia boleh mengalirkan arus, manakala penebat ini dia tidak boleh mengalirkan arus. Okey, jadi semiconductor ini adalah satu bahan yang mana dia punya rintangan adalah antara konduktor dan juga penebat. Okey, kita kena ingat konduktor rintangan dia rendah. Rintangan untuk konduktor adalah rendah, manakala untuk penebat adalah tinggi. Jadi, rintangan untuk semiconductor adalah di antara konduktor dan juga penebat. Maksudnya, dia punya rintangan adalah sederhanalah ataupun antara konduktor dan juga penebat. Okey, jadi seterusnya adalah kita tengok konduktor ni, semiconductor ni, contoh dia apa? Okey, semiconductor ni kalau kita tengok dia adalah sebagai contoh semiconductor yang tulen. Semiconductor tulen. Okey, semiconductor tulen ini biasanya dia adalah satu bahan yang mana dia mempunyai 4 elektron valence ataupun sebagai contoh silikon. Okey, seperti silikon. Okey, apa maksud 4 elektron valence itu? Okay, kita tengok pada silikon yang dekat sebelah kanan ini. Kalau kita tengok silikon ini, dia ada dia punya atom dia dekat tengah-tengah. Okey, atom dia di tengah-tengah. Cikgu gunakan warna merah, biru. Okey, yang ini tengah-tengah ni adalah dia punya nukleus dia. Dan dia ada 4 elektron. Okey, kalau kita tengok yang tengah-tengah yang sini, kita ada 1, 2, 3, 4 elektron. Dan elektron ini dia akan berkongsi dengan silikon yang ada di sebelah dia. Okey, maksudnya dia ada 4 elektron, dia perlu kongsi lagi 4 supaya cukup 8. Dan kita tahu bila dia ada 8 elektron di bahagian luar, maka dia akan jadi stabil. Okey, jadi secara asasnya ini adalah semiconductor yang tulen. Okey. Dan lagi satu yang kita perlu tahu adalah dia punya ikatan ini, ikatan antara silikon dan juga silikon, dia punya elektron ni diikat oleh ikatan covalent. Okey, ikatan covalent. Okey. Dan lagi satu adalah silikon ataupun semiconductor biasanya dia punya atom dia adalah yang mempunyai 4 elektron valence seperti silikon ataupun germanium. Okey. Dan lagi satu adalah bila kita berada dalam suhu bilik, apa yang berlaku adalah ikatan-ikatan valence ini, ikatan covalence dia akan terputus. Okey, dia akan terputus bila kita berada dalam suhu bilik. Jadi kenapa dia terputus? Sebab suhulah. Okey, jadi maksudnya bila kita berada dalam suhu bilik, dia cukup panas untuk menyebabkan elektron pada silikon ini untuk ditarik keluar. Okey, dia akan putuslah, maksudnya ikatan antara elektron ini dia akan putus, maka akan ada elektron yang bebas untuk bergerak. Jadi bila elektron bebas untuk bergerak, dia boleh bergerak ke sekeliling silikon ini, maka apa yang berlaku bila elektron bergerak adalah akan wujud arus. Okey, akan wujud arus ataupun dia seolah-olah seperti konduktor lah. Okey, dia seperti konduktor. Dan bila elektron ini bergerak, dia akan ada dua benda yang kita kena tahu, iaitu yang pertama adalah bila elektron bergerak, maka dia akan menghasilkan elektron bebas. Okey, elektron bebas ini adalah elektron yang dia boleh bergerak keliling kita punya silikon ini. Dan bila elektron ini dia terputus ataupun dia terputus ikatan covalent, maka dia akan meninggalkan sesuatu yang dinamakan sebagai lohong. Okey, nampak yang kosong ni adalah lohong. Okey, dia akan meninggalkan lohong daripada yang elektron yang telah terputus ikatan tadi. Okey, jadi daripada keadaan kita ada lohong dan juga elektron bebas, inilah yang menyebabkan kita punya semiconductor ini dia dapat mengalirkan arus ataupun dia dapat kekonduksian semiconductor dia akan meningkat. Tapi kita kena ingat bila kita kata rintangan antara konduktor dan penebat, okey, tengok ciri yang pertama tadi kita kata silikon adalah dia punya rintangan antara konduktor dan penebat. Jadi kenapa kita tak guna konduktor saja ataupun kenapa kita tak guna penebat terus? Okey, untuk tak mengalirkan arus ataupun kalau nak mengalirkan arus guna konduktor. Okey, daripada situlah kita akan lihat apa
kegunaan sebenar semikonduktor. Jadi semikonduktor disebabkan dia ada rintangan antara konduktor dan juga penebat, maka kita boleh kawal dia punya kekonduksian dia, ataupun kita boleh kawal dia punya rintangan untuk semikonduktor ini. Okey, kekonduksian. Alright. Jadi kita boleh kawal dia punya kekonduksian ataupun dia punya pengaliran arus. Okey, nanti kita akan lihat memang sangat-sangat berguna semikonduktor ini. Dan cara untuk kita kawal kekonduksian ini adalah dengan kita gunakan satu proses yang dinamakan sebagai pendopan. Okey, pendopan. Nanti kita akan lihat dalam video yang akan datang berkenaan dengan pendopan. Jadi, secara asasnya adalah yang kita perlu tahu berkenaan semikonduktor adalah dia punya rintangan dia adalah di antara konduktor dan penebat. Okey, kalau konduktor dia akan sentiasa mengalirkan arus, manakala penebat dia akan sentiasa menghalang aliran arus. Tapi bila kita ada semikonduktor, kita boleh manipulate dia ataupun kita boleh kawal sama ada kita nak jadikan dia sebagai konduktor ataupun kita nak jadikan dia sebagai penebat. Sebab itu dia akan sangat berguna dan kita akan lihat akan datang nanti apakah contoh-contoh kegunaan semikonduktor.